Silav û rêz bînerên hêja û xweştevî em di berdewamên gel hewe de li stûdyoya Badînan Sad bû dana niyasîna kandîdên lîsta 162 di Niştîmanê Kurdistan di sinûrê parêzgeha Mîsil de û herwesa şirûvekirina bernameyê lîsta 162 ketiyê bi şêweyekê giştî ku rojane em kandîdekî li vê dirkê amade dikin bizanîn kanê rewşa bangeşê çawa berdewamiyê diketin û û dîtina xelkî bû lîsta 162 û bû prosa hilbijartina bi şêweyekê giştî di sinûrê parêzgeha Mîsil de bi çi şêweye û pêşbîniyê têne kirin ku encam di bi çi şêwe bin sinûrê parêzgeha Mîsil de û bi şêweyekê giştî jî ser astê Iraqê û dîsan zanyariyên ku têne pêş derbareyî hilbijartina li Herêma Kurdistanê jî. Di rûniştina xwe ya evrûke de me dîsan berêz Şêx Dawud Cindî Silêman mêhvan kiriye ku li pêşî nûke jî carekê me rûniştinek digel berêzî encam dabû. Dawud Cindî Silêman kandîdê jimare du ye li ser lîsta 162 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan sinûrê parêzgeha Mîsil de hilgirê bekaloryosê ye Bawername bekaloryose piyasayê endamê Encûmenê Parêzgeha Mîsil e li ser lîsta Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Dawud Cindî kesekê berniyas e jî li devera Şingar bi şêweyekê giştî ku êk bû ji şervanên Çiyayê Şingarê piştî karesata Şingar qewmî, piştî DAIŞ ew bajêre dagîr kirî, Dawud Cindî êk ji wan kesa bû maye li Çiyayê Şingarê ber xwedan li wî çiyayê kirî û nehêlay çekdarên DAIŞ bigihine çiyayû û eger berxwedana wan şervana nebaye renge karesata Şingar da gelek qebarekê meztir bîtin. Lewma Dawud Cindî nû ket nav xelkekî de wekû şervanekê Çiyayê Şingarê jî yê berniyas e. Şêx tu bi xêr hatî ser seran ser çavan em fêr bûyne dibêjine te şêx yanî çunkî tu pî navî di nav xelkî de zêdetir yê berniyasî. Şêx me li pê li destpêka bangeşê cenabê te mêvan kiribû li vê dirkê û nûke teqrîben 15 roj bi ser bangeşê de derbas bûn. Çi guherînek çêbûye, çi pêşhat hene, bangeşe çawa bi rê ve diçîtin di sinûrê parêzgeha Mîsil de hîn şiyayîne xwe bigehînine xelkî bi şêweyekê asan berbest ber singê hewe hene nînin. Belê di êvar bi xêr bi rastî ev bû 15 roj teqrîben hemle întixabî dest pê kir. Şiklekî tebîî bi rê ve diçe her lîstek wî bernameyê xwe teqdîm dike. Bi rêya kanalê dixas bi rêya sosyal medya ya dijî wek kandîd bi xwe yanî seredanê xelkê dikin xwe digihînne xelkê xwe digihînne her cihekî ku dengder tê de bê ke baweriya wî xelkî bi xwe ve bînin. Bi tekîd hindek yanî hindek meşakilî gelekî besît wî çêdibin li mewduê hemla întixabî de yek ji wan Ewa dirandina postera û fleksa û rîklamê dikandî de. Ez bawerim ew mesele ne girêdayî vê mantiqê bi tenê yani ku mijin sinûrê Duhokê ya ku mijin sinûrê Neynewa. Ez bawer ev mesele yani new'a yani new'a teweccuhka am seranserî seranserî Iraqê hatiye kirin. Bi rastî jî ev tiştekî cihê daxê yani mesele wextê wextê reklamik bête danîn yani ew însanê biçe wê reklamê ya ku wî postî bidirînê ya teserruf ke bawerim însan karê heqê wê lîstê biditê heqê wî de yani wî kandîdî jî biditê wextê neçe û dengê xwe neditê. Yani heger bê Yani ser sindoqa dengdanê bêjî ser sindoqa dengdanê bi tekîd dê mewduê dihesim bê dê bi tirkarî tebîrê iş teweccuha xwe iş dîtina xwe siyasî dîtina xwe ya îctîmaî re bikî li ser dengdanê. Li ser vî esasî ez bawerim heger xelk çend beşdariyê bike di roja duwanzdehî pênc dê baştir bê. Ew kesê ku çin wan postera dirînin ez bawer kim wextê ke ew biçin newa întiqamekê ke heker dike ew bere biçê li ser sindoqa dengdanê de ewî însanî bahweriyê bide tê ya ixtiyar bike dê baştir bê lê li gor mutabeeke gelek sivik yanî li ser vî mewduî Çend zanyarî û ew car carna ji me re tên. Diyar e hindek layanî siyasî li pişt vê meselê de ne. Ê ku xwe dibênin nav xelkê de. Eger ji reklamê ya ji posterê kandîdekî hê bitirsin ya ku ji posterê ê lîstekê bitirsin. Bi rastî jî diyar e ku ew layanê siyasî evan ajawe himî durist dike xwe zeîf dibêne nav xelkê de. Dê heme ser daxuyaniyeka berpirsê malbendê xistina bilê pêşkê bikem yanî senga dengderî nûke em bişên bêjîn renge 50 sadê an 60 sadê sinûrê parêzgeha Mîsil de bû lîstê Kurd ya ya kempa de hay taybetî wek kandîdek devera Şingal nav kempa de heta çi rade yanî azadiya hatin û çûn û bangeşe û helawîstina postera bo hewe heye. Belê, bi rastî wextêke berpirsê partê siyasiyê Kurdistanî gelek daxuyaniya de diyar dikin zûniya dengê lîstê Kurdistanî li kampa de ye. Ev nîşaneke bi ennehu piraniya dengderê van lîsta ya serkeftina van lîsta bi dengderê Êzidî bû. Wata yanî ev xelkê me Êzidî wextê ke hatiye kampa de ji ber li ser vî esasî teewîl dikin ku 50 sedî ya ziyadtir ji 50 sedî jî bi rastî li parêzgeha Neynewa de wextê ke em bêjin îhtîmal zêdetir ji 70 sedî jî bê dengderê lîstê Kurdistanî ew bûne dengder dengderê Êzidî bûne û nîşana vê meselê Eger tecribe 2013 heger min ber çav deynin, wextê ke lîste birayetî û pêkve jiyan li ser astê hilbijartinê di muhafazatê di parêzgeha lîste birayetî û pêkve jiyan yekemîn lîste derkefti di ser astê Neynewa. Ewî wextî de diyar bû bi ennehu zêdetir ji heftî ya 75 sedî dengder dengderê Êzidî bû. Li ser vî esasî ew dibêjin lê bes wextê ke ev berpirsê partê siyasiyê Kurdistanê vê meselê dibêjin yani gelek giring bû ku baş li ber çavê xwe jî deynin îstihqaqatê ku tête standin li ser esasê van dengan. Kêşa reîsiyeke ji me re çêbû li 2013 wextê ke em wek Yeketî, Yeketî Neştîmanî û Partî Demokrat û hemî bereyê Kurdistanî ke em bêjin yanî desthilat û opozisyona li Herêma Kurdistanî de hemî partî siyasî Kurdistanî beşdarî kirine bi êk lîstê li 2013 de beramberî wan hilbijartine. Wextê hat û kursî û meqed me bi dest ve înan wek Yekitî Neştîmanî bi dest ve înan sê meqed û Partî Demokrat jî nêzîka heşt meqeda bi dest ve înan. Wî wextî Siyaseta me wek Yeketî Neştîmanî ew bû ku şeraketeke heqîqî, şeraketeke duristî li navbera hemî berê Kurdistanî de çêbêye ku ew qebarê siyasî yê di Kurdistanê ke beşdar kirîn li wê lîsta Hevpeymaniya Kurdistanî ya Birayetî û Pêkvejiyana Kurdistanî ew bû ku postê siyadî li gel postê dî Ji wan postê siyadî û xwar de ku bê de dabeşkirin bi tesawî li ser hemî wan partên siyasî ku beşdarî li wê lîstê de kirîn. Ê ku kursî anîn û ê kursî nanîn. Meselen hevalê di Goran li gel me bûn, Şûî Kurdistanî li gel me bûn û heta bi talî jî ku ew partên siyasî. Bedaxewa li wî wextî de Partî Demokratî Kurdistan yanî ev tişte qebûl nekir. Qebûl nekir ku şeraketeke heqîqî Li navbera van partiyên siyasî ê di Kurdistanî de bête kirin. Em wek Yeketî Neştîmanî ewî wextî de tekîda me ew bû li ser nuqta şeraka duristî li navbera hema yanî hemî partî ku beşdarî di wê lîstê de kirîn lê no ew lîste ne bi dengê Yeketî û partî bi tenê bû lîsta yekemîn li ser astê parêzgeha Neynewa. Lê Dengê hemî dengê hemî hemî layan bû. Yadî tekîda me wek Yeketî ew bû. 75 sedî ji van denga dengê Êzidiya bûne. Ser wî esasî me tekîd kir ku postê siyadî ê ku birayetî û pêkve jiyan bi dest xwe ve bîne lazim e êk ji wan posta postê yeketî bê. Aliyet jî wiha hate hesabkirin wek serokê encûmen parêzgehê û cîgirê yekem muhafiz Her du bi destê birayetî û pêkve jiyan ve hat. Cîgirê yekê bû heseta yeketî yê serokê encûmen bû heseta Partî Demokrat. Wextê ke ew hesabetên me hatine duristkirin yeketî me xwe la kir ku lazim e cîgirê yekê parêzgehê Neynewa ê Êzdî bête danîn li gor îstîhqaqê. Wextê ke ma ew hesab kir 5 sedî dengê Êzdiya bê bi mane lazim. Îstihqaqeke siyadî jî hebe. Lê bes cê daxê bû bi rastî cardî hevalê partî hat û ew ew Tehaluf gel Hedba kirin. Ew tehalufe jî hemî. Yanî tehalufa xwe ji gel Kurda hilweşand gel Hedbayê kir. Ço li gel Hedbayê kir li gel wan layenê dikir gel Etîlê Nicê. Baş e yanî kirin. Belê. Nûke Şêx Ewêdî nav kempa de gotinek heye an bêjin hindek propaganda tête belav kirin ku ew awarên nav kempa de eger dengê xwe nedene filan layenî dê fişara êxine ser dê kêşa beramber wana durist bikin dê derêxin ji kempa ev gotin tenê çend rast in yanî propaganda ji vî şêweyê têne kirin yan ne? Welayî derfetge gelge xweş e belkî me hemiya ji kempa derêxin em biçine Şingalê. Yanî xweziya niha rê vebûbaya û ew fişar li ser me çêbûbaya em vegerabanî Şingalê. Bi rastî yanî cihê daxiya wextê ku yanî wextê ku ez layanekî siyasî bim û ku ez bi zorê dengê ji xelkê bibim yanî mana wê çi ye? Yanî xelkek ez yanî xelkek ez navêm. Wextê ku xelk ez nevêm bi zor ez dengê wî jê bibim. Bi rastî jî ez dibênim. Xelk tirsî ji va propaganda û ji va fişara ya. Bihar nakim yanî bi hukmê ku rojane min nêv xelkê xwe de nim xelkê dibînin. Bahweriya wan ew e ku her car dibêjin piştî sê sê heşt 2014 her tiştekî me nemaye em pê bixesirin. Yanî dê çi li serê me ê. Elke li serê me qewimî û serê me hatî zêdetir li serê me nayê. Ez di wê behwerê de me, ew xelk xelkekî waî ye, ne mumkin e ku li gor fişarê ya zextê hindek layanî siyasî ya dezgehenî emnî ke li ser xelkê bikin, ew biçin dengê xwe bidin li gor ku ew siyaseta ke ev desthilat ya ku ev dezgehê emnî li ser xelkê bikin. Lê bi rastî jî peywendî bar dikim li ser astinî gelekî bilind hatine kirin. De wek wek çavdêriyeka çavdêriyeka muhkem de hebîtin kempa ku ku xelk azadane dengê xwe bidetin. Ne çavdêrîk de hête kirin ji qibelî hikûmeta Iraqê ji qibelî UN de hête kirin ji qibelî rêxiraw û ê di nav dewletî de hête kirin. Li gel ew kiyanetê siyasiyet hemî partî siyasiyê ê heyn ê ku beşdarî kirin. Ne mumkin e ku karibin ewî zextê li xelkê bikin. Belê. Daxuyaniyeka ya Berêz Nasrullah Surçî hate bîra min, ez dibêjim dihî min li cihekî dîtbû dibêjîtin fişar gelekê diketîne ser heval û layengirê Yeketî Niştîmanî Kurdistan di sinorê parêzgeha Mîsil de li zalgeha kêşe bû têne diristkirin rêk lê têne girtin ku karê xwe bikin. Hewa hest bi şêwekê van cure fişara kiriye ku kêşe bû êketiyê di sinorê parêzgehê de dirist bibin yan? Li parêzgehê Duhokê? Ne parêzgeha Mîsil de ez mebesta min Neynewa çunkî kak Nasrullah Surçî berpirsê malbandê Neynewa ye. Bi rastî yanî hemla me ya întixabî xasen em wek kandîdêt Êzidî yê Şingalê behra bitir propaganda xwe û diaya xwe întixabî em li vê derê dikirin li vê sinûrê parêzgeha Duhokê lê xelkê me piraniya xelkê me ya ku bêjin 70% Heta 75 ji xelkê me li vê derê. Em li vê derê de diaya xwe dikin. Mesela daxilî Mûsil de ew şol û diayeta ew hem nehatiye kirin. Rast e çend seredan hatine kirin. Hindek grûp hene li wê derê li wê derê dişixulin. Car cara em çin seredanê Mûsilê dikin ew. Yani senterê Mîsil xwe jî kin çin. Senterê Mûsil bi xwe ne bajarê Mûsil bi xwe em çin sere wan seredana dikin û ew Kombûna jî tê, kombûn jî têne kirin car carna. Ew zextê wiha bi rastî heger kak Nesrullah heger gotbê jî ez bi xwe pê nehesiyame. Belê. Te seredana çûye Şingalê û Şingalê bi xwe kiriye mawê van 15 rojê derbas bûye piştî muqabila me ya yekem. Belê a, tekîd im. Rewş li wê çawa bû, xelkek çawa dibînîtin? Welayî xelk gelekî murt yanî ji aliyê întixabata ve xelk dê huriyeta xwe dengê xwe de. Heger hindek diayet û behs û bête kirin li vê derê ke zextekî ser xelkê hebe li wê derê hîç zextekî ser xelkê nîne. Xelkekî baş li wê derê heye. Ez bar dikim xelkê me li wê derê dê gelek mewazîne jî dê dê guherî. Belê. Nûket bo Perlemanê Iraqê ez bar dikim êk kursiya kota ya bo Êzidî hatiye danan. Munafisa yanî bijin munafisa kê li ser wê kursiyê ye nûke wara pitir? Kî ji layan munafisê ser dikin? Belê ew bi xwe li ser mesela kotê bi xwe yanî îçhafke gelek a mezin, xedrik a mezin li miletê Êzidî hate kirin. Û bi rastî jî ew xedre her dîsa em dê vegerînin ew tîmê ê Kurdistaniyê ku li Perlemanê Iraqê yanî êke mijin wek partî û hemîn layanî siyasiyet Kurdistanî wextê li wê derê wextê ew berevanî û dîfaeka duristî nehatiye kirin ke îstihqaqa Êzidiya bête danîn li ser meseleyê kota. Kota Li ser qanûneke hate danîn ser rêje yanî nisbe her 100,000 ku meqedek bide danîn. Niha yanî birayet mesîhî çar pênc meqedî wan hene ê dî her êk wiha yanî li gor rêje wan daniye. Wek êzdî kêmehî kêmehî veke tu hesab bikî li gor îhsa û amarê hatîne kirin li 97ê axir îhsaya ku hatiye kirin 97ê jî rêja êzdiya wî wextî de Ed hate hesêbkirin nêzîngî 500 hezarî. Yani ew ew rêje jî ne rêjeka durist bû. Çenku li Kurdistanê nehate kirin. Yani ew rêje jî heke dibê hesêbekî hek li ber çav danîbanê wî wextî kêmehî ve lazim bû du sinûrê du parêzgeha bigirê mesela kota Êzdiya êk jê ya Neynewa ya dî parêzgeha Duhokê. Parêzgeha Duhokê hîç hat istibad kirin. Û hîç hesabek jê re nehate kirin. Ilmen bênehu rêja Êzdiya li parêzgeha Duhokê de ew ew edet hebû ku kursiyek jê re bête teqsîskirin. Cê daxê bi rastî yanî her siyaseta Herêma Kurdistanê jî nefsa wê siyasetê li dûv wê siyaseta Iraqê çon ku Iraqê ku çawa Êzdî mehrûm kirin Êk meqedî bi tenê wan ji wan re hisê bikin her Herêma Kurdistanê li Perlemanê Kurdistanê de aslen meqedî êzdiya danen. Biradirêt Ermen ê Herêma Kurdistanê de ez bar dikem hemî Ermen yanî îtizaza min bi Ermeniya heye çend ku em û Ermen weke ke bêjin musîbetê bi serê Ermena de hatîne bi serê me jî hatine berî Ermena bi serê me de hat. Em û Ermen du milet in Du gel in, em gelek nêzîng ê ku didibene bi hukmê ku ev fermanê bi serê me dihatîn. Yanî heger bibaye çi dibe heştê baş jî û mezin jî me ji Ermenan re kiribe. Lê bes wek nemûne heger em bibin. Ermen bi xwe li Herêma Kurdistanê de rêke gelê gelek kêm e. Çi dibe qa Diyar e yanî. Diyar e. Çi dibe qa nîvê eşka êzdî hesab wek nisbe nîne. Di Herêma Kurdistanê de meqadik jê re hatiye texsîskirin, ji êzdiyan re nehatiye texsîskirin. Mesela em bêjin wek li ser sinûrê parêzgeha Neynewa sê sê partî siyasî êzdî hene tenafusê dikin ser vê evê meqadê kotayê. Ser meqadê kotayê. Sê partî siyasî hene yek jê herekeya hereka el-Islah we Teqeddum êzdî a dî Hizb Teqeddum el-Êzîdî a dî muxteserê wê dibêjinê padê Hizb el-Hurriye we Demokratî el-Êzîdî. Belê. Şêx min te pirsiyarek bikim yanî nûke hindek xalê hawbeş derbarê Êzidiya ed navbera hemî kandîdêt Êzidî de heye Yani heke em behsa hemî lîsta bikin meselen kandîdê Êzidî nav lîsta 162 de kandîdê Êzidî nav lîstê layanêdiyê siyasiyet Kurdistanê de hindek xalet hawbeş hene ku hîn ayîndey kar ser bikin yan bo nimûne bernamê te de heye paşa rojê parlemana Iraqê hindek xalet hawbeş danî ku Êzidî hemî ser kar bikin. Bi tekîd zanî her her kandîdekî Êzidî ser her lîstek lîstey heger wek kota Êzidî heger ew kandîdêt Êzidî ser lîstey Kurdistanî yê heger mêjinêt êd Erebî jî. El dîtina min de ewa yanî emanetekî gelekî mezin e di ser milê her însanekî Êzidî û xelkê Êzidî û miletê Êzidî pê bibişte parlemanê Iraqê bi tekîd fere li ser ku karibê xwe nêzîngî Her parlamenterek dî êzdî li wê derê hebe bê ku dibe jî ser kê lîstê ya ku teweccuha wî ya siyasî û fikrî jî çi ye. Lê nû qediya me doza me êzdî ye bi rastî jî ew doz e ku kem ke yanî em xwe bigihîne ê ku de em xwe nêzîngê ê ku de bikin. Tehelif Kurdistanî mihtacî min nîne û yeketî jî mihtacî min nîne bi qeder ku ez î mihtacî xwe me ku ez berevaniye ji xwe bikim. Çi pirsên giring hene di girêdayî Êzidiya ve li paşerojê pêwîst e li parlemanê Iraqê bihêne terehkirin û yasa bo bihêne dariştin? Bi rastî yanî gelek cara jî me behsa vê meselê kire. Yanî parlemanter wextê ke bişite parleman bi tekîd hindek erkê wî esasî hene. Wek standarek heye ku meselê teşrîî û reqabî ev meselek yanî ev standar e. Çarçoveyê yasadariştinê de tu tişê karekî bo êzidiya bikey, bikeye yasayek bo nimûne. Bizabit ew yanî hindek hene ku berî ku yasanî nû deynin ew yasayê berî niha hatîne danîn ku dîv çonik di ser çê bibê, mutabeek di ser bête kirin. Bi rastî jî niha qanûnul ehwalî şexsiyê Iraqî îçhafek ya ku ji xedrik ev Beramberî hemî eqeliyatê dînî heye. Ne beramberî êzidiya bi tenê. Ya ku min jin qanûn uqûbat hindek xal tê de hene. Yanî ew xal jî çek zehmet in ku el mefrûd êzidî karibe ya ku bije her parlamentarikî ji eqeliyatê dînî ke karibe wan bigore. Dîtina min de guherandina wan bendê li nav li nav qanûn û yasayê berî niha de ku ew şol ser wan bête kirin ku ew bêne guherîn li gel ku çawa em karibin em em bimînin. Yanî weka ereba got el behth an el beqa. Bi rastî jî em em wek êzdî û dîtina min de hemî eqeliyatê dî dînî el Iraqê de hem el Iraqê de û hem Kurdistanê jî de yanî paşerojeke gelek tarî me heye paşerojeke yanî gelek zehmet me heye. Heger ne tarî bê ev zehmet me heye çenku her hereşe û tehdîd li ser me hene. Heger hereşe û tehdîdê çekdarî museleh jî nebin Bi rastî jî tefkîr û wicûda îslama siyasî ya tundrew a ku hatiye belavekirin bi şeklekî ney tebîî nav komelgeha nav komelgeha erebî de û nav komelgeha kurdistanî jî de bi rastî jî metirsîka gelekî ya mezin e. Ya yanî ew îşaretê ku car car ji me re tên yanî her fetrek derbas bibe yanî hindek serkirdeyê kurd Hem tefkîr hem yanî em karin bijin temthîla fikrê sinnî û fikrê kurdî jî tê de kirin li hindek yanî layen siyasî de em bêjin wek komeleyî îslamî emîrê komeleyî îslamî ev berî çend fetreke yanî nêzîk salek kêmtir salek heye perçe diyokî wî hate danîn Elî Bapîr wextê ke dibêje her her miletekî heyî li vê derê de û ne bisulman bê, lazim em daweta wî bikin ku bibe bisulman. Ê bisulman nebû, lazim e bête kuştin. Bi rastî jî li vê derê de ne Herêma Kurdistanê yanî bi heddekî ji vê meselê re daneynê. Ya dî ev xwe dibête rîsalike mubetten ji bo hemî eqeliyatê dînî re yeke ne bisulman li vê derê de ku xutûretek heye. Ew xutûret dê bes derfeta xwe bine ew dê xutûret dê teqê. Li ser vî esasî El dîtina min de ew o ê şîe ji nefs el hal e. Yani Ela el Musewî mesûlê ya ku mijin reîs dîwan el weqf şîî ewî ji Iraqê de yani nefsa vê tefkîra ku Elî Babîr behs dikir. Nefsa aqliyeta. Nefsa aqliyeta lê her êk yani êk şerîetê digihine êk ku dê her êk tefkîr û teweccuha îslama tundrew îslama siyasî wextê ke digihine êk ku dê bi tekîdê metirsîka gelika mezin Li ser eqeliyatê dînî ke. Li dîtina min de wextê ke her kesekî biçite parleman rast e nikarê her tiştekî bigorê û nikarê yanî vê eqliyeta îslamî a siyasî a xirab a ku metirsiyê ser hemî xelkê jî dike bigorê lê bes dê ew muhawelatê dixwe bike ku qanûnik bête danîn. Bo berî teweccuheke medeniyet wan eqeliyatan. Bo parastinê leno Her car ez tekîdê dikem, em wek miletik, em wek êzdîk, em wek gelik, em digerin ku çawan bimînin. Baş e. El-behth an el-beqa. Bi rastî jî yanî mana me metirsî tê de. Ez wisa tê digihim ku tu yê îşaretê dikeye wî metlebê pêşî nûke hatiye kirin ji layê hindek bijîn grûpê êzidî ve hindek layanên siyasiyên mesîhî ve li deşta ne deşta bijîn sehel neynewa deşta Mîsil Ku deverek bihête dirustkirin wê wê sehel neyne bo parastina wan kemîneyan wek Êzidî, Mesîhî, Kakeyî û Şebek û ve. Ev metleb heta nûke maye yan ne û re'ya te li ser çi ye yanî? Tekîd yanî ev ev metleb yanî dîtina min de çawa ku gerentîn hebin, zemanatin hebin ku em bimînin. Eger zemanat nebin Em dê çawa karibin hîfadê di ser xwe bikin, di ser hîfadê ser paşeroja zarokê xwe bikin. Yanî ew matba êk ji wan giran ye. Vêca garantiya ku em ew zemanat êk ji zemana zemanatê siyasî ne, zemanatê îdarî ne, zemanatê eskerî ne, hemî ev zemanat pêk ve wextê ke yanî bêne çespandin, bi tekîd em dê karibin hîfadê di ser wicûda xwe bikin. Êk ji wan bi tekîd eva ke pirsyarê yanî pirsyara cenabê te ew bû. Yanî heger bê ew şixul bête kirin. Ku ev devera ku miletê Êzidî tê de wextê ku em kariben li gor qanûnê taban li gor qanûnê û destûrê لأنه مادة 122 إذا يعني إشارة بالدستور العراقي ده هر ملتك هي المنطقة ده أو كارب خوب إدارة بك الجور قانوني الجور قانون مجالس المحافظات بتأكيد أو محاولة بيتا بيتا ببيتا محافظة. وقت كربهات وببيتا محافظة مجلس محافظة بيتا دامزراندن بيتا جارتن شناف خلقي. الوي وقت ده مجلس محافظة أو دي كاربن خو إعلان بكن وك هريمك وك, وك إقليمك. وقتی که تو اقلیم بی صلاحیات ده تا ده مستر بن اش وش پارێزگەی تاکی ده بودجە هەبێ ده ومجن وك حرس وك پاسوان اقلیمی هبن. الاقلیمی هبن ده حرس الاقلیم هبه. زائدا همي دوائر دولت جي ادوي دري ده دبخوت تكاري دارا خو بكي. هندك صلاحيات اقليم هنا دكار بچاو پيونديت خارجي جي هبي يعني نه پيونديت السفارات او وانما اش آلية بلديات اش آلية خدمات اش همي آلية او دكار بهم. او هرما او هرما تزرا شيخ داودي دا يعني شكيري دست بكتن شنگاري حتى كيري حتى مخمور حتى كيري حتى, حتى حمدانية هر جهة كي اقليات الديني تذهبي براستي جي وقت يكو ام كاربن ام خو بجينا يقول ام خو باريز اب تاكيد دي ام دي كاربن دبتا حريمك سرنشراكش بو يعني اجباكا ناف دولتي شي او جباكا ناف دولتي ام وي لوبي بيت تشكيل كرن بحيث ام كاربن خو باريزن ام ناخوازن روجكش روجاجي ايك انسان ايك عسكر إي ناف دولتي جي بكفت ناف أرض مدى يعني بالحماية دولة. نا يعني إيك بيت ناف مدى لي بس وقتك أزب بينم شريكة متسرفي أرض هكر كرد بي وهكر عرب بي وهكر هر كس شي بي شي متسرفي أرض كو محاولة كشتنا يعني أس كشتم ومحاولة كشتنا مي هر التبير بي هر وأز ومحاولة بكم اس خو يعني بمينم يعني اس بقاء خو زارو خو زاروك خو باش روجا في ديني في اينا از كولتورا لا لشام هر جيم افدا از هكر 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 عربه هكر عربه اف نهبان نكشتاني هكر الوقت كده يعني كرد مؤسسات امني از بحث كم كرد. الفيدا فريدا براستي جيب واجبك قالك مازن واجبك انسان واجبك السي اشترابون ملتي كردش زاخوي بقرا حتى تكون بقى سليمانيه يعني ممكن مسقفت فكرن يعني جلو بركة زاروك خوش ان دان زاروك ما جهه واجبك ثاني كرنا واجبك هفتي وباتي ومنطقي كرنا هيش سوباسيج تنبي لبس اوان ديار كركو فعلا دلشوتي في ملتي استنا لبس وقت كردا وقت امني وك دزگهت امني كوميشن وقت كتركا منطقه دين وعربهم هاتين كشتن. بمعنى هر اف تفكير التفكير كسياسي تفكير كخطاج تسري ملاتي. وقت ايج ما سنوركي ما سنورا ابنافي ريمك من الحقيقه. لوي شاخي لوي شاخي او هريمك بيتا درست كرن دشتا نينوا دشتا نينوا هم مناطق اس دي كنت افدفرت يعني افدفرت كو كمينة دا زيادتر يعني مشانا بو باراستنا ونا وي شاخي ماده 140 شمولي وي دفري ناكت. زاني مثلا ماده 140 ابو ابو اج 2005 ورا بري 2005 2003 ورا مش دانا دستوري هتانوا بري دانانا دستور يعني ماده 140 كي داري هاتيا اش ماده 58 يا قانون يعني قانون اداره الدوله للمرحله الانتقاليه. باش سركردي كرد و او نريد كردا البغداد دوام كرين هكرم بيجن برلمانتار وهكرم بيجن جانبي حكومي وشي حتى روجا افرو نكارن ايك بكنا دو برنبري في مسألة. هات القضية قضية صدوتشيل وأف أرض اكو حسابت كان بسر هريما كردستاني ويا أرض كردستاني همي برنبري تشتكي قالك السهل هات فروتن. فروتنا وش مقصد شيء يعني الجور چارچوي مادة 140 تعويض كرنا چند خلقكي هر جس 10 مليون ديناري بدنيتي. افراستيجي اف اف قضية مستر بوش مسألة تعويضي. يعني المفروض هكر سر كردايتي كرد. تعويضك يا نكرن. تعويض خلقك او خلقك وهاتينا ترحيل كرن. ايش دفري؟ ال يعني صالح هفتي وشاري معيار او بود صالح هفتي وشاري كخلق هاتية ترحيل كرن وموالدي بينجو هفت بي وخزان دار بي والى اخره. يعني هندك مرجو تذهبون. يعني سركردايت كرد وها خو مزن ديتن خو دبلوماسي ديتن ياكو. Mufawidîn xurt xwe dîtin çon li mesela tewîd anî. Evê mesela tewîdê ka çi fayde li xelkekî nekir. Evê me evê tewîdê ewan Ew tewîd beramber çi bû yanî? Beramber bû ku çunku tehcîr kirin û Erê û vegerina cihê xwe. Erê ala esas ew heqê wan bû. Baş e êka êka li 74 hatê terhîlkirin yanî heqê wî bû 10 milyon dînar bidnan. Heqê wî bû bi sed milyon dînar şî ebidne wan. Lê bes meqsedê me ew e madde 140 yanî cenabê te wextê pirsiyar dike heger bê wef herême bête duristkirin madde 140 li kî derê de ye? Yanî elamet istifham li vê halê de ne. Li vê derê heger bê ji 2003 were heta roja ev 2018 eva bû 15 sal 15 sal heger serkirdayetî serkirdayetiya Kurd nikariye hîç êk bike dudo li vî mewduî de tekîd yani ew dîk ya êk mesîhî ya êkî dî kakayî ez nikarim heta heta hetayê ez bimînim li hêviya tetbîqkirina madde 140 û ez hêviyê bim Kurdatiya Kurd nû bêje ev erdikî Kurdistanê û bê hîmaye min bike. Baş e wextê heger çavê min bû hîmaye min bike li 38 karî hîmaye min bike. Li 38 karî hîmaye Hemdaniye û Bertile û û kakayê hîmayet nehate kirin. Ez ne mecbûr rojane ez bême kuştin ez li hêviya madde 140 bimînim. Bi rastî jî ev mesela madde 140 dîtme yanî serkirdayeta Kurd yanî feşela xwe nekima yanî Baş e serkê şwî cê li deşta Mîsil bi çawa hête kirin ya îstîftaekê dihête kirin bi çarekê di perlemana Iraqê de dihête kirin bi givaştineka nêvdewletî hête kirin yanî hizra te de projê kurî dê çawa hête kirin û û meselen ew eqlî menteqê de hemî bû hindê ew bête duristkirin. Ew bi gote te ev tişt mumkin e. Yani pet jin wek wehdeka îdarî ye. Wextê ku ew bê taleba xwe teqdîm bike ew encumene terkîz bike û tekîd bike bê ennehu daxwaziya xwe ji meclisa muhafazeyê bike meclisa muhafazeyê diger taban şerekî mezin ser jê re divê lobîk jê re divê yani ku çawa dikarî etrafê di himçikî qenaetê pê bînî etrafê kî mesîhî û kakeî û şebek û evane ekîd ekîd yani ew muhawela cidî bête kirin ku ev etrafê zerermend ê ku mala wan hatiye wêran kirin ku ew bi cara berî bi tirxwe bigihîne ê ku de ew beyanekê derkevin ew projekî duristiyê derkevin ew bi xarîta derkevin xarîta û her tiştekî di ber xwe de deyn ne meseleke yani weke reklameke bête kirin bîne me em herêmekê çi bikin ya ku em muhafazik bête kirin ne mesele xetewatê cidî û xetewatê emelî jê re divên. Yani الوقت ku em meclis muhafaza jî fraksiyona me jî gelek care yani ev behsa hate kirin. Lên الوقت de bi rastî jî yani hindek siyasetmedarek gelek ev mesela muhafazkirina Şingalê weke propagandeke gelek em muz'ic ji xwe re bi kar tanîn nav xelkê de em dê Şingal kene muhafaza dê Şingal kene muhafaza Şingal nabê te muhafaza heker proje nebê. Projekî qanûnî, projekî coğrafî her tiştekî hebê ku tu dokûmenta pê derêxî, faîlekî tu çê pê çê bikî tu karibî ew li gor qanûnê tu pê biçî. Wî wextî de li wê fraksiyona me yanî Ebrehetî û Pêkve Jiyan jî min tekîd kir. Dehan cara kombûn hatine kirin her eslin yanî min beşdarî jî li wan kombûnan nedikir lê no metlebê me yê reîsî ew bû ku em çawa karibin li ser vê yanî omîda xelkê û zayden ku tevkîra me Em xetewatê emelî û cidî biavêjin. Tekîd dê Iraqî li gelek heben, asteng gelek gelek dê rêya vê projê de heben. Lê bes wextê ke xudan ey musir bêt ser mewduekî lê new heker ev dîtname de ew tişteke ku çawa tu bimînî. Hindek layên siyasiyet Kurdistanê hene piştevaniyê li hev bikin. Ez bawer dikim wek Yeketî Neştimanî Kurdistan bi tekîd lê new hîç muşkileka Yeketî Neştimanî Kurdistan nîne. Ku ev ev proje bide. Ev proje ser bigirêt. Ev bi ser bigirêt. Zanî yadî ev meseleke qanûnî ye. Ne ku tu bêjî Ev bes axir kodengiyeke hebîtin mesela ji layê perlemanî ve, ji layê encûmenê parêzgeha ve, ji layê Bi Mesela stafê Kurdî di hikûmeta Iraqê de. Bi tekîd yanî li wî wextî de ez di wê qenaetê de me heker ez êkim wek kandîdekî êzdî di ser lîsta Yeketî Neştîmanî ez di wê behwerê de me wextê ke behweriya xelkê hat û em em dengê wan biçine Perlemanê Iraqê ez di wê bawerê de me wextê ke ev proje jî bêne pêşkeşkirin ez di wê bawerê de me fraksiyona yeketî û hevalê fraksiyonê ew ew fraksiyonê dê nêzîng yeketî û hevalê hevalniya wî jî bikin ew dê piştevaniya me kin. Danûstandin gelek şêx geleka germ e û ya xweş e yanî min hez kir pitir ez biaxivim çunkî hindek tiştên nî me înan de ber behs û vekolînê derbarey deverên bijîn Şingal û deverên deştaney ne we ev e yekem car e em van danûstandina û dikeyn. Belê wextê me bi dimahî hat. Bes danûstandin gel Şêx Dawid Cundî bi dimahî nahên. Qonaxa hilbijardinan de an bijîn bangeşa hilbijardinan de Eger cenabê te delîve hebû, em dê xweşhal bin ku careka dî jî bibiye mêvanê me li stûdyoya Badînan Sat. Dimahîk peyv dê bû te hêlim, dimahîk peyam di vê rûniştinê de bû dengderê me. Welayî yanî peyva me ya talî ew e, daxwaziya me ew e ji xelkê me yê menteqê hemî li duanzdeh pênc beşdarî bikin, muşarekeke fi'lî û cidî bikin ku biçine ser sindoqê dengdanê. Û zemîrê xwe mirtah bikin û zanibin kî însan dê karibe dîfaê ji qediya êzdiya ke û êzdî em xwe nas bikin û me xwe nas kire jî. Heta ku bi duristî em xwe nas nekin her ev dê meşakilê me dê berdewam bin û ez di wê bawerê de me xelkê me xwe baş jî nas kire û zan kî heval e û kî neyar e û ew êzdî dê kê gihîne wê qonaxê ku karibê berevanî û dîfeeke duristî ji doza wan bikim. Spas. Berêz Dawid Cindî Silêman, kandîdê jimare dûr ser lîsta 162 ya Kedê Niştîmanî Kurdistan parêzgeha Neynewa de dubare dibêjim danûstandin gelek bi rewş xwe digel te dê çend carekê dî jî eger delîve hebû digel hev durîn nexwarê û umêda me ew e rojek bihêtin bêjîn endamê encûmenê Nînerên Iraqê digel me de li vê stûdyoyê. Zor spas bo vê derîvê jî bînerên hêja û xweştewî heta dîdareka dî bimînin şad û bextewar. Hawlatiyên parêzgeha Duhokê ev deme û hemî demê we baş bin. Ez Doktor Haşim Zêbarî, helgirê bawernama doktorayê di biyavê aborî de û mamostayê zankoyê, kandîdê jimare yek li ser lîsta 162 ya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan, dixwazim.